batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Arakan Kaladai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram báiyain bála asó buliyóre. Muttú hóbor hábor tulódde báiyain adde koumor fikir zikir loi hálotor uore hotábattá hoiyé de murubbi ókkolor benta cúkuriya. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair dók báiyain. Yar baade yián tukkán Western News hoódde media tukkán hóbor publish goijjé. Tarik óilde September or 26 tarik, 2025, aijjar tarik eriya. Uottú gom zin hoóde headline maze lekké de, Tongok hoóde Tongu cóor. Tongok mani añára Rohingya zubanor maze Tongu cóor, Tongur fahár hoóde Tongur fahár, Tongur cóoror maze military hókumote de asé 500 pound wala bom maijjé. Military hókumote 500 pound wala bom maijjé. Hoçé? Tongok cóoror maze. Hotá buijjó né? Eçé 500 pound wala, sai abbar 500 ton wala no. Ton adde pound loiyóre beci bec kom. Yar age báiyain de asé, hotáre no buziyóre, añí 500 pound hoiyé de, 500 ton buli hoiyóre de asé, eçé buzó na are, kásor maze aile de asé hoiyé de asé. Hotá Abu Maze tuñí ton kela hoiyó, 500 ton plane keéngori boi faribó? Añí to tuáñr buzá golot óiye de. Añí hoór maze borabor hoiyí. Bormar maze ton hísab nai, Bormar maze pound hísab, 6 ounce 8 pound. Buijjó né? Ei Bormar maze pound hísab. Ibá 500 pound wala bom maijjé military hókumote, Tongok maze engol. Yián hísabe tole gede, Mog bagi e party ókkole kobza gorí raikké de Tongok cóoror maze military hókumote asé, hawai hamla goríyore 500 pound wala bom mariyore, thóoror kiyang ókkol hoóde báñgi félaiye buli zana giyé. Kiyang ókkol báñgi félaiye buli zana giyé en hoór. Te yar nice tule gedde, aijja September or 26 tarikor din hazinna 4 bazar de tunor maze military hókumote fighter plane loiyore 500 pound wala bom Tongok cóoror maze maijjé buliyore, e elakar maincé Western News or maze hoiyé en hoór. Yar nice tule gedde jet fighter plane ekkane bule bom maijjé, eriyar elakar maze hoódde eriya. Jet plane ekkana aiyóre hoódde bom maijjé, aijja 4 baziyore 45 minit or maze aiyóre de asé bom maijjé. Yar baade hoódde 500 pound wala bom maijjé. Hoódde íba maijjé de Kembai Yokko hoódde ekkán, Yokko nam eriya. Kembai Yokko maze asé de Punji Kiyong hoódde, Punji Kiyong maze maijjé de Punji Kiyong báñgi félaiye mariyore en hoór. Toi hoódde manúic duk faiyé né naki no fa, yián hoódde hoi no fari. Hoódde en hoiyore, hoiyé en hoór, yar baade ar decóitta manúic asé beci doror maze, hóufor maze asé en hoór. Toi yar baade bom maijjé de íba de asé Tongok cóoror maze, ó Punji Kiyong hoódde ziyán, thóoror kiyang. Yiánor maze bóle yar age military ókkole gáñthi diya accíl, buijjó né? Te gáñthi diya accíl, ehón Mog bagiye kobza goijjé, yiánor maze aiyóre aijja hoódde military ye hawai hamla goillé de, foila motto aiyóre aijja hawai hamla goillé de, en hoór. Yar baade yián Punji Kiyong de asé mukammal báñgi suri giyé goi en hoór. Uhu, foto de hoódde yián eriba. Toi yián hóbor óiye de aijja 26 tarik, September 2025 or hóbor, military hókumote de asé jet plane loiyore hawai hamla goijjé de Tongok, hoódde Tongok cóoror maze. Hotá buzón né? Te bana sirif Tongok cóoror no, oinno mikká de asé hawai hamla ókkol gorér ó, goríbo hoódde endilla hóbor ó fa zar. Te ar dhákottu de asé, e Mog ókkole duniyar pressure zetó maze beci goijjé, ítara dhákottu de asé, military hawai hamla gorér. Ar dhákottu Rohingyar bagor fuain de mara dóijje, Mog ókkol de asé, dekór onora Bangladecor maze de asé, címa fara ferai de asé, golor godiye dekór public boni boni. Ede bout dóra to fore, dóra no fore de beci asé. Te e zendilla yar age hoilam, military hókumote de asé 90 dinor, 90 din mani 3 mac, ítara muddo muhólot dil, yar bútore de asé, ítara nemi cíling goríbo, din Mog ókkole kobza gorí loi, Mog bagi ókkole baharor Moge, Mog inore de asé duñraibó, ítara kobza goríbo, military ókkole yián hoil. Te e mozin ítara yó ham gorí zar. Hono ítara ar sobur gorí de no, abar saiyó ere bout háin ókkole de asé, yíanoré taniyóre lamba goríba. Sobur gorí den no. Añáráttu zenti enti Mogoré fíça foredde. Ín edde báca Mog ókkol. Ar ekta ottu Rohingyar self defense gorí ókkol de asé, hé, cíyari kura marafán, tui, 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 tui maredde. Mogor hóbor tui uçí aiyé de onora fúnor. Bóut bein de, mui íte loi onora buzái didde asé. Self defense gorí ar torfóttu uçedde no. Mog bagir midiyattu uçedde, Mog bagir gáñthi ókkolore cíyari kura dile tui, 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 tui marar hoódde. Zane hone Rohingyar self defense gorí party ókkole. Mozid tarare Allah toufik douk mor báiyain. Zare Allah zendilla toufik diye tarare modot sodot goró mor báiyain. Yar baade tóile Mogor hálot de asé, Mog bagir hálot de asé, ehón beci burattún bura mumikká óiye, endilla dehá zar. Te ar ekta ottu Moge de asé, duniyaille lobi gorí de asé, ítara, hé, saiyó yián beci uciyar. Duniyaille lobi goríyore, iíne Mog bagi ókkole, iín ódode tarár átor maze Arkan táke fán, tarár átor maze hókumot táke fán, Mogor átot, buijjó né? Rohingyare gulam banaiyore de asé Arkanor zomin loi zai fán. Endilla uggúa ítara kéla kéler, buijjó né? Duniyare átot loi, héçe kissú Rohingyar activist ókkol tarár maze join óiye. Hotá buijjó né? Yián añí yar age hoilam, onora ehón abbar hoidde, mumikká gom gorí uciyar, Mog iíne, hé, endilla fiça hát diban baijje óile Arkan sári dáibo goi, ar noóile tará óiya noóiya hoódde lekédde, fúnor no dá. Iín hoóiyore de asé ódode, Rohingyare de asé hókkore jamator uore tulí di, hé, hosúri gán de asé hókkore jamator uore tulí di, ítara baáttu bare Mog bagi iíne duniyai sobur loiyore de asé Arkanor zominor maze ódode ítara hókumot gorí farfán, endilla plan uggúa tará endilla kéla uggúa kéler. Yían maze Rohingyar activist ó kissú sáñt asé, buijjó né? Tará Amerikar dua átot loi Mog bagi ókkole ham yián gorédde eçe Rohingyar kissú activist ókkol sáñt asé. Añí hotá yián age yó hoilam, ehóno hoiddi. Onora gom gorí uciyar, Mog bagi ókkolor faáñr maze ere ham goríbolla Rohingyar murubbi ókkole Mog bagi loi miyaiyore besa kina óiyore agent ókkol banaiyé de héndilla ebbere cúndor babe sobutor sáñte endilla hóbor ókkol faa giyé. Buijjó né mor báiyain? Hétolla añí hotá yián foila yó hoilam, abbar hoidde ehón. Ar motto hotá yián onora buzí farfán. Rohingyar kissú murubbi ókkole Mog bagi ókkolor faáñr maze aiyore ham goríbolla Mog bagi loi thiañ foicá loi besa kina ói. Ítara agent ókkol banaiyé Mog bagir. Mog bagir faáñr maze aiyore ham goríbolla. Buijjó né? Ítarare, hé, Mog bagir faáñr maze aiyore ham gorí, Amerikar loi miliyore Mog bagire Arkanor zominor girós banai di, Rohingya ókkolore de asé gulam banai dibolla buliyore, endilla kissú plan Mog bagi ókkole Rohingyar murubbi ókkolore foicá di kiniyore agent ókkol banaiyé. Híine agami ehón noóileyo mumikká dekíya refugee kemp kempot zai, Bangladecot, Malaysiat, Thailandot, eçe eçe zaiyé, zaiyore híine de asé Mog bagir faáñr maze aiyore hotá hoibó de dekíba. Iínor cokkorottú basi táiba. Ibá añárálla ahéri geisó. Hás gorí Rohingya koumolla ibá kéla ibá ahéri geisó. Ibár maze añára Rohingya koumottú oinno oinno koumor dhoilla gulamittú azad óiyore, mani azadir zindigi guzara goríbolla, hé, Rohingyar aidde nosol nosolor goráibolla Arkanor zominor maze ibá añárálla buli ahéri mouka. Ibá golden chance, buijjó né mor báiyain? Ibá hári gile goi kiyamot aiyé fán honodin ar zominor girós kuwalai no faribá. Buijjó né? Yián hár zone buzíyore. Mor báiyain, Rohingya koumottú zenan gorá fore, yián goríba, ze zendilla hoibó hoók goi, ibá Rohingyar murubbi ók goi, Rohingyar matá ók goi, Rohingyar théng ók goi, ze ók goi. Buijjó né? Rohingyar ehón no buzó de honikka nái. Bekkún, alhamdulillah, beci ehón bekkúne buzó. Añára Rohingya koumore beca beci zulum gorí felaiyé, agortú genocide gorí felaiyé, British ine, Moge yó, Bormaye yó. Tóile Rohingya koumottú Arkanor zominor hók furafuri faa foribó. Hóndi óilo. Buijjó né mor báiyain? Te ar dháwattu zará nizor hókolla bóliyore, nizor maa bóinore goijjé de zulumolla, zulumor bodolla bóliyore ham gorér moidanor lami. Ítarare ze zendilla gorí faro, thiañye foicáye zubane male, onora ítarare modot goró. Yián sára ham no óibo. Fiça zettó mozbut óibo, hámaká fiçar dhore bandor hámaká nasibo. Mor báiyain, buijjó né? Allah subhanahu wa taala bekkúnore buzíyore hókor uore aiyóre ham goríbolla Allah toufik ata gorí douk. Jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.